Ez serî de şerahet da Hafsa Îmralî. Silavê rêz ji Serokê Opera. Gerîlên serê çiyan. Em kozgu çepero da eve pênc heyva ba xwe didin na avê naxwarin. Bin kîmyosal va. Bin zorî zehmetî va. Girtîn hefs û zindana her roj hinê ji hefsa dar mirî derê têxin, cenazeyê ji hefsa dar dikevin. Ez silavên xwe ji wan re pêşkêş dikim, di rê dikim. Meselê re roja dibêjin aştî, roja cîhanê. Ti aştî ji me re nînin. Hingî derî dinyayê belkî aştî hevit, me ji Kurdan re aştî nînin. Te ji xeyrî şerî, kîmyayî, zordarî te tişt dîtir giş me re nîne. Qet vi dinyayê de Kurd bê mafî û bê ax ma daya. Ne Xwedê wan îş daya mafî wan daya, axa wan heve, welatê wan heve. Ê çend dinya hemî heya. Bes Kurd ji vi dinyayê bêbehr heştî. Qet behra Kurda vi dinyayê de nînin keçi min. Behra Kurd Xwedê Kurdo doya Xwedê Kurdo doya ne kesi doya. Ew Xwedoy evdî xwe dit welatî wî ji det adê wî de axo wî det sev ew ji wê çend dinyayê hemî serî vi adê ew ji mofî xwe divit. Mofik jê re hevit. Beş ma Kurdo re ne oştî heya. Ne mofî wan heye, ne haca dibêje mofî mirov ti mofî mirov heye dinyayê de. Em mofî xwe dixwazî, em aştî dixwazî, em birotî dixwazî, em bonî dinyayê hemî dikîn. Em bonî miletî welatparêz, kurdî bi şerefî namîs. Em dê bas e, eva hinde sal em ê bin zilmî zordariya tirkova. Bila bên seriyê rast, Bila serî xwe bi xwe ve bihejêne, bizanin Kurd in, xwe di her dîvo hîke Tirk dijmin e. Cihê em Kurd hemî bîvo birê yek. Me aştî bixwestvon, me birotî bixwestvon. Niha wê dinyayê hemî me ji mafî kevî, me ji dinyayê kevî, me ji axê kevî, me ji welatê kevî. Em ji vê dinyayê ne bêbehrî diyê. Welatê me ji hevî, axa me ji hevî. Em derî dinyayê ketî, em hatî vi deştî dêro ketî. Em bê mof, bê mirov, bê ti tişt ji me re dernokevit. Ez bonî dinyayê hemî dikim. Ez bonî kurdî welatparêzî dikim. Ez dibê aşitî, birotî, wekhevî. Hûn ê şêra dinyayê bikin, çehvî xwe vakin, guhê xwe vakin. Bizanî hûn ê ji însan in. Hûn ê ji xwe xwe mof in, hûn ê ji xwe dinyayê. Hay ji behrik vi dinyayê de heya. Em çi bêjî diyê pa Kurd xwe neyorî xwe ye. Hegê Kurd hemî Kurd bûn, hegê hemî oştî bixwest bû, hemî yo birotî bixwest bûn. Newî şo çend dinyayê hemî welatî wan hevî, oxo wan hevî, adî wan hevî. Hegê Rêber Apo ji da ve bû. Niha me ji bo dinyayê hemî mofî ma hevî, welatî ma hevî, oxo ma hevî. Bes serekî ma girtî kirîn behra Îmralî de. Ji bo çendî? Em hemî bi deşt û dêro ketî, em bêxweyî mon, em bêserok mon, em bêmof mon, em bêox mon, em bêat mon. Xwedê diyê eydiyan bongo min ji hingî doyî kore heye. Î kurd vit, î tirk vit, î erab vit, î kî dero dinyayê de vit. Ez dibêjim bilo hemî dest bidim destî yêk. Bila hemî tifaqe bixwazin. Bila aştî bixwazin. Eva roja aştî ya. Aştiya cîhanê têt. Bila hemî bêje em dayîk în. Dilî dayîk ku hemî tişawitit. Î kurd ve tişawitet, î tirk ve tişawitet, î erab ve tişawitet, î kî dero dinyayê de vit yê tişawitet. Yê ji dewletên dinyayê tên Dilî doyî ku hûn jê dişewitê tê nêv ma de xwedin kuştin dilî doyî ku hûn jê dişewite. Ev bo nê dike hingî doyî kîn dinyo ye. Bilo destî xwe bidin destî yek. Bilo bêje em oştî dixwazîn, em birotî dixwazîn, em tifaq dixwazîn. Qe doyî kîn tirkon în tirko hema yeke qe kêrên diyê nîn tirkon îş eyne wey men. Zorigên wan ê tên serî çiyayên her nêv kîmyayê neyê diyê tên yê didin kuştin. Doyî kî qe do belova no rovit. Bijîn kul zorogên ma dike. Ev her çend zorogên zorogên ma hîn bin hîn kû ve hîn kulê dikin. Hemî kelexên wan ê mayî wan dero. Navêje konê zorogên ma. Ta ci hinde jehr ke di definî wan de yanî te ke di devî wan de. Ji xwe dibê ma van zorego nenîn. La doyê ma xwe zoregê xwe divit. Ma welatî xwe divit. Ma ti tişt dî nevit. Ma ti perê ti kes ti kesi nevit. Em oştî dixwazî em birotî dixwazî. Hingî doyik bilo destê xwe bidin yek, bilo bêje em oştî dixwazî, doyikîn tirko ve, î kurdo ve, î erebo ve, î kû derê vit, bilo hemî rovin bêjin em oştî dixwazî. Roja oştî ya. Oştî û cîhûn e. Bê roja îlên e, oştî û dinya ye û cîhûn ye û hemî tiştî bi însonî bindest e, însonî feqîr e, însonî bes tim û fî însonî ya til vi dinyayê de nîne. Ew zilimkor hemî ji nik xwe re gotiye roja oştî û cîhûn e lê tu roştî oştî û cîhûn e nîne. Mesela milî kurdû em ê Kurdistonê bêjîn. Kurdiston zilimê li ser Kuştinê li ser, girtinê li ser, birsê li ser, tangehê li ser, hemî tiştê li ser milî Kurdistanê, Kurdistanê de heye. Ji heyv û odorê hetû nû, ji nîsanê hetû nû hege êdîn Kurdistanê de. Yê kîmya, kîmyabaranê dike, yê ew ew dibêjin em qedexa dikin. Ew tiştên qedexa dikin, ew kîmya qedexa dikin, ew niglerên binê çi tiştên qedexa dikin. Yê bi em qedexa dikin li dinyayê. Lozima sa însanê neyin rehtin. Yê li sa Însan otirêjin. Yê sa tayrê tewir otirêsin. Yê sa çend ewdîn rihê mirî yê sa tirêjin. Yê dorî wek qêra diket, yê xazoyê wek qêra kirî, yê çend tiştî Kurdistanê hemî dorî berî hemî tişt qêra kirin pêç kirin dûnîs. Ti zilm nîne na sa Kurdistanê hindî. Yê jinên Kurdo dikuje, yê keçên Kurdo qey çi mesela ti ewdî nîne. Te însolê heçkî heqî însononî merhemetî qancihî te ew dî nîne. Ji zalim û ji zalim pê va. Zalim serdest in. Zalim te rehma dilê rehm lê nînin. Zêdetirî bes hemû hemî bêjin em hêsûn hêsûn hemû dibe ew dî kurdo. Ti kesî Xwedê Teala mofî kurdo nos dike ne kurdo nos dike. Zêdetirî qetil û qutûl dibêje hema me kurdo kêre ke me kurdo ji dinyayê roke me ji kurdo ji cîhanê roke. Em bonî dinyayê dike em bonî kurdî kurdî hingî kurdî dinyayê de em bonî ez bonî dikimê. Ez bonî dike dewletên dinyayê ew dewletên bêje ez mofî mirov xwe diporêze. A însanî li heqlerî diporêze. Ez pişt heqe însonî heqlî. Em bo nîtkînî bilo li mofî xwe dar bikeve, bilo li serî bon çiyonê hêre bike çand çand roj ew diyo kîmya borêne ser zorokên xalke. Mesela çi heqî hûn heye? Heqî hûn nîne. Heq nîne mesela bê qedexe ye. Qena bê qedexe ye. Yê 24 saet wê tênin yê wan bombonê yê wan kîmyewî yê we nikle binê çi tiştin hemî ser serî wan dorên yê hemî ser ew dî diket. Amerîka de tirkonî Rûsya de tirkonî ya hemî Dewla Elmona de tirkonî hemî de tirkonî tirk tênî ser zorikên wan têk dîkin. Zorikên me yên hemî li wir derê. Xwe zorikên kê? Qenên kurdûn in. Ev xwe xwe çekên qedexe, çekên wan ku dîsa ew dibêjin qedexe ye. Dîsa eynen ew dibêjin qedexe ye wan eynen dîsa wan çek gotin dewleta tirko dewleta tirko tê ser têne ser zorikên me ew dike têne ser kampa me borên yê têne ser Rojava dibêrin yê tobê ser tirko dibêrin yê hemî der Yê ew dît kidî. Mofî mirova heye. Înson ke eş kete înson. Har înson ke hes ke bilo çi tişt bi dinya re hente har înson ke. Hege te înson ke kibir kir dar ke vatê çi ji însonî te. Bes fi oqlî xwe fi mejî xwe fi hêz xwe fi quwet xwe heto îr hiş. Yê xwe wê de girtî wî miletê kurd rê vat bit yê miletê kurd. Çend miletê kurd hemî ne miletê kurd tenê hemî miletên dinyayê yê fi ew dî û toxfidî yê fi Bêje rêber û pi heqe û hiqûqî we heye û mofî we heye û ewdî we heye temî tiştî xwe bikit. Mesela serek dar katbû tê oşetî çêkiribû tê xweşiyekê tê xistibû bi dinya de. Bêje hiznokin xweşî bikeve tê hiznokin xweşî bikeve. Kurd tu xweşî bibînî tu rehetî bibînî. Kuştine pê baş girtine pê baş zilmê zorî ji birsî û ewdî feqîre pê baş zêdetir ewdî nokin. Miletî kurd miletî tirkon heke qêr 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 wina ji birsû. No nîne bixwe, no nî bide zorikê xwe. Xelkê ji pirso zorikê xwe dikuje, xelkê ji pirso jin xwe dikuje, xelkê ji pirso hemî tişt dikitiyê. Ev bonî dikin, bilo li xwe xweyî dar bikevin, bilo li mofê xwe xweyî dar bikevin, bilo li xwe zorikê xwe xweyî dar bikevin, bilo li insoniyetê xweyî dar bikevin. Bilo li rêber opê da xweyî dar bikevin, bilo li rêberê me dar bikevin. Hegê ev rêbere dar ket ji bi zindonê. Tê oşitîş ê, tê xweşîş ê, tê hemî tiştî xweş ê te bi cih his nokin serok dar bikevit. Çimkî zonitê ku kete. Zonitê çi qancî hû çi merîfatî hû çi ew dî kete. Bi cih hemû dê bila hemû serek wê de bite kurdî ev ev holî xwelî sar hede bite. Î kuştin ye î girtin ye î tolonî wêronî ye.